そうですね、本当に一言で本当に素晴らしい1年でした。もちろんチャンピオン取りたかったんですけど、ルーカスがその日本に来て1年目っていうことと、でも他の強力なライバルがいたこととかもいろいろあってですね、でもその中でそのチャンピオンは取れなかったんですけど、対戦での優勝、それからチーム力がすごく生きて、その BMAX レーシングチーム全体としてレースをほとんど落とさなかったっていうこと、鈴鹿1000キロは残念でしたけど、基本的には毎戦ポイント取ってチーム力発揮できたし、シーズン通してコンスタントにポイント獲得できたからこそシーズン4位につながったんで、本当に素晴らしい1年だったと思います。A dream. Yeah, a dream because for sure since I won GT Academy 6 years ago, I was watching and following Super GT as one of my biggest targets in my racing career. So this year, 2014, I realized that dream. I had the chance to drive Super GT season with Kazuki in the Nismo GTR GT3 full time. So completely a dream to drive this year, to learn so much during this Super GT season, and for sure to succeed in some of the races and some of the qualifyings. I think Kazuki and me together really did a good team effort and to improve the GTR together with Okawara-san and all the Hasemi-san and all the BMAX team. And yeah, at the end of the year we had a good result in Thailand, winning the race. So yeah, it could be better, but for sure the competition was really tough in GT300, and for sure I can resume this year as a dream for me. そうですね、やっぱハイライトはその対戦だったと思います。本当に2人とも、もちろん走ったことないサーキットだったし、その中で2人とも強力なリザルトを残したっていうのはやっぱりチーム全体の力でもあるし、ドライバー特にねルーカスがGT1 年目なのに、どこのサーキット行っても走ったことないサーキット行っても速いし、特に対戦はみんなが走ったことない中で、そういう走ったことないサーキットに行ってパッと乗っていきなり速いっていう彼のなんていうんですか、能力というかスタイルがすごく生きたと思うし、他の日本のサーキットはねルーカスだけは乗ったことなくて、他の日本人ドライバー今までずっと参戦してる外人ドライバーとかやっぱ乗ったことあるサーキットで、でもそこでもやっぱ力を示してるのにかかわらずやっぱりね対戦っていうのは本当にみんながしたことなかったんで、その中でルーカスの後半のスティント、もう今日すごい強力なね車とドライバーで BMW のヨルグがねすごい追っかけてきてたんだけど、それをもう完全に封じ込んで、ちょっとやっぱり向こうの方がねペース全体的に勝ってた中でも全然落ち着いて見れたし、予選もすごい速かったし、本当に、対戦が1レースだけど、でもルーカスのいいところ、彼の能力がもう全て出たレースだったんじゃないかなと。Well, for sure, as I'm sure Kazuki said, the same Thailand race was the best for us during this year. The Yokohama tires matched really perfectly to the track, and the Nismo GTR was perfect there to drive. So yeah, for sure Thailand race, the victory race, and for sure to be in the top of the roof of the GTR together celebrating was a fantastic moment that I'll never forget. And yeah, for sure I will never forget the stint Kazuki did at the beginning of the race. He started and he put so much pressure on the Thailand Porsche, which was leading the race with no weight handicap. He was putting a lot of pressure to him, doing mistakes, and at the end of the stint catching him quite a lot. So yeah, he did an amazing job, and it was like 70% of the race was done by Kazuki, by his team, and beating in the right time, and then I just had to keep my
head down and to keep calm and to keep the pace we had during the weekend and just stay on first place and cross the finish line. So yeah, for sure Kazuki did an unbelievable job keeping the JAF GT cars behind, keeping the BMW behind and putting a lot of pressure on the Porsche. And we had some luck obviously with the Porsche retiring out of the race, but yeah, we did a perfect race overall of the team and Kazuki, and yeah, it was for sure by far the best race weekend of our Super GT season this year. Good comment. でもね、本当ルーカスはね、本当に、一言言ったら本当にいいやつだし、でもレースをやるってことに関しても、すごくなんていうんだろう、協調性もあるし、やっぱり GT2 人だから、どっちかが目立ってどっちかが目立たない時もあるんですよね、やっぱりそのシチュエーションによって。だからいつも自分が目立とうと思ったら、やっぱりうまくいかなくなっちゃうわけで、だからそこをやっぱり譲り合うって言ったらおかしいけど、もちろん自分を出していかなきゃいけないスポーツだけど、でもそこをうまくバランス取れるというか、そういう意味でもすごくね、チームワークってことになんていうの、すごいいろいろ考えてくれてましたよね。だからそれが年間通してですね、本当に良くなっていったと思います。First of all, thank you so much for your support during this 2014 season. It's been a difficult and exciting season for BMAX Nismo GTR GT300 team, but I think Kazuki and me together did the maximum every race, and I hope you enjoy it, and for sure in the future more success will come for the Nismo family, and yeah, hope to see you in the racetracks, and again, arigatou gozaimashita for your support, and see you soon. はい、今シーズンも1年間本当にたくさんの応援ありがとうございました。なかなかその期待に応えられない時もあったんですけど、なんとか対戦で優勝することができました。でもそれでもやっぱりチャンピオンを取れなかったことは本当に正直悔しいです。特に皆さんの前でも優勝できなかったってことがちょっと悔しかったです。来シーズンまだ全然どうなるか分かりませんけども、またたくさんの応援よろしくお願いします。そして僕もまた必ずチャンピオンを取れるように、頑張っていきたいと思います。ありがとうございました。